Encontré el lago por accidente, y lo primero que noté fue que no encajaba con el mundo a su alrededor. La tarde estaba muy clara. Nubes finas flotaban altas e inofensivas. La luz del sol cortaba entre los árboles en líneas limpias. Los pájaros discutían en las ramas. Mis botas crujían sobre hojas secas. Todo se sentía normal. Luego llegué al agua, y el cielo dentro de ella estaba mal. El lago estaba en una especie de cuenco de pinos y piedra, liso como vidrio, oscuro como tinta. Pero no reflejaba las nubes pálidas encima de mí. En la superficie vi nubes de tormenta pesadas, bajas y gruesas, girando como humo lento. La luz en ese reflejo parecía del final de la tarde, no de mediodía. Incluso vi unas pocas estrellas débiles, como si la noche estuviera atrapada bajo el agua y no pudiera salir. Esperé a que mis ojos corrigieran el error. No lo hicieron. El cielo equivocado se quedó ahí, firme y profundo, como si el lago llevara su propio clima, su propio tiempo. Había estado caminando solo por horas, siguiendo un sendero viejo que no estaba en mi teléfono. No había señal, y eso me gustaba. El plan era simple: caminar hasta que mis pensamientos se calmaran, comer algo, volver antes de que oscureciera. Pero en el momento en que vi ese reflejo, mis pensamientos se afilaron como un cuchillo. Intenté darle una explicación. Sombra, ángulo, una nube detrás de mí. Di pasos a la izquierda y a la derecha, me agaché y me levanté. Me incliné sobre el agua hasta que mi cara casi la tocó. Las nubes de tormenta en el lago se inclinaban hacia atrás. No vi mi reflejo, ni mi cara, ni mis hombros, ni siquiera los árboles detrás de mí. Solo ese otro cielo, girando lentamente como si respirara. Entonces un relámpago brilló bajo la superficie, silencioso, blanco, profundo. No en el cielo real, bajo el agua. El destello iluminó el lago desde abajo y por un instante reveló una forma en la oscuridad. Una curva larga, como una columna bajo la piel, deslizándose lejos antes de que mi mente pudiera nombrarla. Me eché hacia atrás, tropezando, y los pájaros se callaron al mismo tiempo, como si alguien le hubiera cerrado la puerta al sonido. Mi corazón empezó a hacer esa cosa fea, latir demasiado fuerte y demasiado rápido, como si tratara de salir. Me forcé a reír, porque el miedo me hace enojar conmigo mismo, y le dije a los árboles que estaba cansado y que estaba viendo cosas. Al lago no le importó. Caminé por la orilla hasta que encontré una piedra plana que sobresalía sobre el agua. Encima había una pila ordenada de piedras lisas. Alguien había estado aquí hace poco. Las piedras se veían limpias, como si las hubieran tocado con cuidado. Junto a la pila había una pequeña lata de metal, de las que la gente usa para fósforos. Estaba abierta. Adentro había una nota doblada. No busques tu cielo. Eso era todo. Sin nombre, sin fecha. Solo letras en mayúsculas, firmes y cuidadas. Me dije que era una broma. Un caminante tratando de asustar a desconocidos. Una broma que solo funcionaba porque el lago ya era raro. Aún así, me temblaron los dedos cuando volví a guardar la nota. Un sonido suave subió desde el agua, no una salpicadura, no una ola. Más bien como un respiro lento que sientes en el pecho. Ven más cerca. No era lo bastante fuerte para ser una voz en el aire. Se formó detrás de mis ojos, como si el lago estuviera pensando en mí, empujando esas palabras dentro de mi cabeza. Giré la cabeza de golpe, revisando los árboles. Nadie. Pero el bosque no se sentía vacío. Los troncos estaban demasiado rectos. Las sombras estaban demasiado quietas. Hasta la luz del sol parecía detenerse en la orilla, como si no quisiera tocarla. Me alejé de la piedra y me obligué a irme. Di 10 pasos y me detuve, porque el sendero por el que vine había desaparecido. Debería haber habido una abertura angosta entre helechos, una línea de tierra pisada que subía de vuelta por la cuesta. En su lugar,
Había matorrales espesos y árboles jóvenes enredados, como si llevaran años creciendo ahí. El estómago se me cayó tan fuerte que lo sentí en las rodillas. Aparté ramas, seguro de que solo estaba mirando en el lugar equivocado. De todos modos me metí en los matorrales. Las ramitas se quebraron, las hojas me golpearon la cara. El olor era fuerte y húmedo, como agujas de pino aplastadas. Detrás, más árboles. Caminé por la orilla, ahora más rápido buscando el sendero. Solo encontré la orilla que seguía y seguía, piedras, agujas de pino y agua que se mantenía demasiado lisa. El lago no tenía fin. Estaba ahí como si siempre hubiera estado ahí y yo fuera el error que se metió en él. Saqué mi teléfono. Sin señal. Mi brújula giró, luego se detuvo en una dirección que cambiaba cada vez que parpadeaba. Inhalé hondo y me dije que me calmara. Es fácil no ver un sendero. El pánico te vuelve tonto. Entonces miré el lago otra vez y el cielo dentro de él cambió. Las nubes de tormenta estaban más oscuras ahora. Entre ellas colgaba una luna pálida con un anillo como un moretón alrededor. Bajo esa luna, en la orilla lejana del mundo reflejado, vi una línea de árboles que se parecía a la mía, pero estaba mal. Se inclinaban hacia adentro, como si escucharan. Y de pie junto al borde del agua, vi una figura. Tenía forma de persona, pero era demasiado alta y demasiado delgada, como si la hubieran estirado. No se movía, solo esperaba. Parpadeé con fuerza. Siguió ahí. Di un paso hacia el agua antes de poder detenerme, como si mi cuerpo necesitara una prueba. La figura levantó la cabeza. Me miró directo. Levanté la mano, no saludando, solo probando, y la figura levantó la suya también, con un pequeño retraso, como si tuviera que decidir qué significaba mi movimiento antes de copiarlo. Ahí entendí por qué no podía verme. El lago no me estaba reflejando. Me estaba aprendiendo. Di un paso atrás. La figura siguió ahí, con la mano levantada, la cabeza inclinada. Me di la vuelta y me metí entre los árboles, lejos del agua. El terreno subía. Los matorrales me agarraban las mangas. Caminé hasta que el lago ya debería estar fuera de vista. Entonces escuché el susurro otra vez, ahora más cerca. Ven más cerca. Miré hacia arriba. El cielo real seguía claro. Nubes finas seguían flotando arriba. Pero la luz se sentía torcida, como si algo la estuviera tirando detrás de mí. Me giré y entre los troncos vi el lago otra vez, aunque debería haber estado oculto. Aparecía entre los árboles como un hueco en el mundo, siempre a mi izquierda, siempre lo bastante cerca para que el susurro me alcanzara. Intenté cambiar de dirección, hice zigzag, subí la cuesta, me moví hasta que me ardieron las piernas. El lago seguía encontrando la forma de meterse en mi vista, como si quisiera mantenerse al alcance. Intenté hacer mis propias marcas como me habían enseñado. Rompí una rama seca y la puse sobre una piedra, apuntando lejos del agua. Rayé una flecha en la tierra con una piedra. Arranqué una tira de mi camisa y la até a una rama baja. Luego caminé 50 pasos, me giré y miré atrás. La rama había desaparecido. La flecha había desaparecido. La tira de tela seguía ahí, pero estaba atada en un nudo ordenado que yo no hice, apretado como una advertencia. Los extremos sueltos apuntaban hacia el lago. Se me secó la boca. El miedo cambió a algo peor, la certeza fría de que no estaba perdido por accidente. Algo estaba corrigiendo mis decisiones, cerrando el área a mi alrededor, manteniéndome cerca del agua. Seguí moviéndome de todos modos, diciéndome que un cuerpo de agua no puede perseguirte. Es solo agua. Es solo un lugar. Pero el bosque dejó de sentirse como un lugar.
Se sentía como una trampa que fingía ser un sendero. Subí por encima de un tronco caído y me raspé la espinilla. No me detuve a ver la sangre. Seguí caminando. El terreno debería haber subido lejos de la orilla, pero se sentía como si caminara en un círculo plano, siempre volviendo a la misma altura, al mismo olor húmedo, al mismo silencio. Una vez, por un hueco entre los troncos, vi algo en el lago que me hizo detenerme. La noche reflejada mostraba una orilla que no estaba vacía. Había formas que parecían tiendas de campaña, un círculo para fogata, una nevera portátil, las pequeñas señales de gente que creía estar a salvo. El fuego ardía en el reflejo, brillante y firme, pero no había humo. Entonces, una de las tiendas se movió, como si algo adentro se sentara. Y entendí que no eran tiendas. Eran bultos, bajos y redondos, puestos en un círculo, como quedan los cuerpos cuando los colocan, no cuando caen. Miré hacia otro lado tan rápido que me dolió el cuello. La garganta me sabía a metal. Las manos se me adormecieron. Me di cuenta de lo silenciosos que eran mis propios pasos, como si el bosque también me estuviera tragando. Después de un rato, entendí que no estaba caminando alrededor del lago. Estaba caminando en un bucle. Los árboles se repetían, el mismo tronco torcido, la misma grieta en la corteza, el mismo parche de musgo con forma de huella de mano. Al principio era sutil, pero cuando lo vi, ya no pude dejar de verlo. Entonces corrí. Corrí hasta que me ardieron los pulmones y mi visión se cerró en los bordes. Y volví de golpe a la misma piedra plana, la misma pila de piedras, la misma lata abierta. Se sintió como si el bosque me hubiera reiniciado, como una pesadilla que se niega a terminar. Me temblaron las manos cuando agarré la nota otra vez. Esta vez noté escritura tenue en la parte de atrás, como si la hubieran borrado y escrito encima. Si te muestra la noche, no duermas. Se me heló la sangre. Miré el agua. El cielo reflejado ya era totalmente de noche. La luna con el anillo como moretón colgaba baja. Las estrellas estaban apretadas, como ojos que no parpadeaban. La figura estaba en el borde, más cerca que antes. Sus dedos se doblaron lentamente, haciéndome señas. Ven más cerca. La superficie se onduló, no por el viento, sino por algo que se movía debajo. Una forma larga empujó desde abajo como una loma. Se deslizó hacia la orilla, dejando una línea de reflejo revuelto detrás. Retrocedí hasta chocar con algo sólido. Una cabaña. No había estado ahí antes, estaba seguro de eso. Ahora estaba entre los árboles, madera oscura, un porche pequeño mirando hacia el agua como un ojo. Su puerta estaba abierta. Cada parte de mí gritaba que corriera, pero no había a dónde correr. El bosque ya había mostrado que podía doblar el espacio. Corrí a la cabaña porque las paredes se sentían mejor que el agua abierta. Las tablas del porche crujieron bajo mi peso, húmedas y ruidosas. Adentro, la cabaña olía a piedra húmeda. Había una lámpara encendida sobre una mesa, haciendo un pequeño círculo amarillo. Yo no había traído una lámpara. La luz me estaba esperando. Sobre la mesa había otra hoja de papel. Cierra la puerta con llave antes de dormir. Cerré la puerta de golpe y la puse con llave. Luego acerqué la mesa arrastrándola, porque mis manos necesitaban hacer algo aparte de temblar. Afuera, el bosque se quedó en silencio. Luego llegó un golpe en la pared cerca de la ventana. 3 golpes. Pausa. 3 golpes. Los golpes se movieron, deslizándose por la pared como si algo caminara afuera, tocando la cabaña como si estuviera contando. Se detuvo en la puerta. La manija giró lentamente. Entonces una voz vino del otro lado. Mi voz. Abre la puerta. Era mi tono, mi ritmo, incluso esa pequeña impaciencia que odio oír en mí. Yo no había hablado desde que llegué al lago. Aún así usaba mi voz como si fuera suya. Abre la puerta, dijo otra vez, más suave. Solo un poco. No respondí. La manija giró con más fuerza. La puerta se sacudió una vez, una prueba.
La voz probó otro modo, suave y familiar. Se está haciendo tarde. ¿No quieres estar aquí afuera? Me quedé en silencio. Unos pasos cruzaron el porche, pies descalzos sobre madera, lentos, pesados. Las tablas crujieron cuando algo se paró justo frente a la puerta. La voz habló cerca de la rendija. Mira el lago. Me moví hacia la ventana, pulgada por pulgada, como si mi cuerpo fuera de otra persona. Entre los árboles, el lago se veía, y el cielo dentro de él no era solo noche. Era una noche que no reconocía. Las estrellas estaban en los lugares equivocados. La luna se veía más cerca, como si hubiera bajado para mirar. Cerca de la orilla, en la superficie, vi mi cara. No era un reflejo, no era un espejo. Mi cara flotando bajo el agua, con los ojos abiertos, mirándome hacia arriba como si yo fuera la superficie. Mis labios se movían sin sonido, formando palabras que no podía oír. La voz en la puerta susurró, contenta. Ese es tu cielo. Se me revolvió el estómago. Tragué con fuerza. Quería que aceptara la idea de que mi mundo era el reflejo y el lago era la verdad. Quería que buscara mi cielo dentro de él. Quería que cambiara de lugar. Duerme, dijo la voz. Los párpados me pesaron de inmediato, como si esa palabra tuviera peso. Me mordí la lengua con fuerza. El dolor explotó, caliente y real, y me trajo de vuelta. Me quedé mirando el papel sobre la mesa. No duermas. Cierra la puerta con llave. Los golpes volvieron, ahora más rápidos, muchos a la vez, como dedos o ramas golpeando. Luego vino un raspado, a propósito, como uñas sobre madera. Las paredes de la cabaña temblaron. Me fui hacia la esquina junto a la lámpara y obligué a mis ojos a mantenerse abiertos. La voz dejó de actuar amable. Abre la puerta. No respondí. El raspado se detuvo. Silencio. Entonces un sonido suave vino de la chimenea, como alguien respirando por un tubo angosto. Duerme, susurró otra vez, y la luz de la lámpara se bajó como si alguien apretara la mecha. Las rodillas se me doblaron. Me deslicé por la pared hacia abajo, luchando por mantener los ojos abiertos. Afuera, la madera crujía profundo y lento, como árboles doblándose. Todo el bosque parecía inclinarse hacia la cabaña. La manija de la puerta tembló. La mesa vibró. Entonces escuché agua, ahora muy cerca. No una salpicadura, un sonido lento de agua, como algo pesado entrando en lo poco profundo y arrastrándose hacia el porche. Los pasos en el porche se alejaron y luego volvieron, emocionados. La voz habló una última vez, calmada y cerca. Te encontramos. Esas palabras me helaron la sangre. La lámpara parpadeó y por un momento el cuarto se puso más oscuro y en esa oscuridad olí agujas de pino mojadas, fuertes y frescas, como si el lago se hubiera metido adentro. Me obligué a levantarme. La cabaña no era un lugar seguro, solo era un círculo más pequeño. Busqué algo útil y vi un hacha pequeña colgada en la pared, vieja pero limpia. La agarré. La puerta se sacudió otra vez, más fuerte. La mesa se deslizó. Corrí hacia la parte de atrás de la cabaña y encontré una segunda puerta, cerrada con llave. La golpeé con el hombro. El dolor explotó. Aguantó. Encima del fregadero había una ventana pequeña con un seguro. Le di con el hacha y rompí el vidrio. Entró aire frío de golpe. Por primera vez en horas escuché el bosque real otra vez, débil pero ahí, como si el sonido regresara desde muy lejos. Pasé por la ventana, me corté la palma y caí afuera. Corrí hacia los árboles sin mirar atrás. Detrás de mí, los susurros subieron en capas, uno sobre otro, repitiendo la misma orden. Ven más cerca. Ya no era una sola voz. Eran muchas, como si el lago tuviera bocas por todas partes.
Las ramas jalaban mi ropa, las raíces intentaban enganchar mis tobillos, me ardían los pulmones. Entonces vi tierra pisada adelante, el sendero real. Tropecé hasta caer en él y lo seguí sin pensar. Los susurros se fueron apagando detrás de mí, como agua yéndose por un desagüe. El aire se calentó. Volvieron los pájaros, como si alguien hubiera encendido el mundo otra vez. No me detuve hasta llegar a mi auto. Estaba donde lo había dejado. El cielo encima seguía claro y tranquilo. Me subí y cerré las puertas con llave con las manos temblando. El motor arrancó al primer intento y el sonido se sintió demasiado fuerte, como si estuviera rompiendo una regla. Manejé sin mirar atrás, pero no pude evitar mirar el espejo retrovisor. La línea de árboles se veía normal. Luego la luz detrás cambió, solo por un segundo, como luz de tormenta abriéndose paso. Y en esa mancha pálida de reflejo, vi algo que no debía estar en el camino. Una mancha de agua. Solo un charco pequeño en la tierra, brillando como vidrio. En ese charco, el cielo equivocado se movía, oscuro y como golpeado, y la luna me miraba desde abajo. Volví a mirar al frente y seguí manejando. Más tarde, cuando por fin me detuve en una parte más ancha del camino, donde los árboles se abrían y el aire se sentía normal, revisé mi teléfono. Había un mensaje de un número desconocido, sin llamadas perdidas, sin barras de señal, solo la vista previa. Solo 3 palabras. Busca tu cielo. Se me enfriaron las manos, porque nunca le dije a nadie a dónde iba. Nunca dije el lago en voz alta. Y nunca, ni una sola vez, le di mi número. Pero encontró la forma de seguirme fuera. Y no necesitó perseguirme. Solo necesitaba que yo mirara la pantalla, leyera las palabras y pensara en el lago otra vez. Porque la verdad es esta. Salí del bosque, salí de la cabaña, dejé el agua. Pero desde ese día, cuando veo mi reflejo en vidrio oscuro, nunca es del todo mío. A veces la luz detrás de mis ojos parece luz de tormenta. Y a veces, solo por un parpadeo, juro que puedo ver estrellas que no están en este cielo. Si alguna vez encuentras un lago que refleja un cielo distinto, no intentes entenderlo. No busques tu cielo. No te quedes ahí el tiempo suficiente para que aprenda tu forma. Vete mientras el sendero todavía exista. Y si algún día recibes un mensaje de un número que no reconoces que te diga que busques tu cielo, no respondas. No lo borres. No te quedes mirándolo. Pon el teléfono boca abajo y aléjate de cada espejo que encuentres. Porque una vez que un lugar así sabe que lo viste, no necesita que regreses. Puede traerte un pedazo de sí mismo. Y solo hace falta un solo reflejo